Былыр өбүгэлэрбит күпсүүрү көтөн күпсүйэн иһэр көтөр кынатын тыаһыгар холууллара. Итэҕэллэригэр, олохторугар-дьаһахтарыгар сыһыаннаан үөһэ хаттыгастартан көмө көрдүүргэ аналлаах тэрил диэн тыыннаах эйгэ курдук ылыналлара. Буолумна, оннооҕор саҥарар саҥабыт дорҕооно иччилээх, тыһылаах атыырдаах, айар абырыыр араастаах, алдьатар, айгыратар адьынаттаах. Үйэлэр быыстарын сэгэтэн, аныгы үйэ сахата күпсүүр дорҕоонун өбүгэлэрбитин кытта ситимниир далаһа оҥостор. Үтүө үгэс өлбөт үөстээх. Хайа уолаттар, үлэ-хамнас хайдай? Үчүгэй. Үчүгэй барыта. Табыллар барыта. Табыллар. Дебет. Үчүгэй. Бу Афанасий Лукич диэн күпсүүрдэри оҥорор маастар уолаттар уопсайынан барытыгар сыһыннаахтар тугу барытын оҥороллор. Бу күпсүүр тириитин тардан эрэбит. Кыһыахтанан туох кэлбит тири, ынах тириитэ. Ону бу маннык дьөлө оҕустарынан баайан киирэн барабын. Хардары таары угуллан барар. Бу наһаа өр куурбат. Дьиэ сылаас буолла даҕаны начаас кууран бу бээһэ тардыллыбыта уже кууран эрэр. Куурдаҕына үчүгэй тыастаах буолуоҕа. Горнай улууһугар саха култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ, норуот маастардара Василий уонна Мария Мохначевскайдар ааттарын сүгэр мастарыскыай үлэлээбитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Манна саха төрүт музыкальнай инструменнарын отучча араас көрүҥнэрин оҥороллор. Ийэ дорҕоон киһи айылгытыгар иҥмитэ хаһан да сүппэт. Ол да иһин мастерскойга сырыылаах сылдьан, кэлиилээх кэлэн, тутан-хабан, илэ көрөн барар. Билигин буллана хакас туохха основном киирэр күпсүүрдэргэ, ударнай инструменнарга. Ону биһи барытын хааччыйа сатыыбыт. Бу халын. Отун суох. Аба быыбар эппеккэ аҕыйах. Бу барабан туга срога төһө тутуллар? Бу үчүгэйдик хорониканы сырыттахха дигинэн төһө баҕар. Охсон тыһатар инструмент арааһа элбэх, оҥоһуута уустук. Ол да иһин уон оччо ыйытыы киирэр. Билигин сэттэ үлэһиттээх дьоҕус тэрилтэ оҥоһуктарын республика иһигэр эрэ буолбакка, Россия атын регионнара кытта сакаастыыллар. Улуу композиторбыт Марк Жирков кинигэ таһаарбыта хахалы инструменны тустанан ол онтон туһанан бу оҥоробут. Ону биһи сайыннаран холобура тупсаран биэрэбит. Тыаһын ууһун Марьяна Василий Мохначевскайдар эмиэ бу убаастыыр киһилэрэ Марк Николаевич ол кинилэр туохтарынан эмиэ бу кинилэр үлэлэспиттэрэ. РСФСР уонна Саха СССР искусстволарын үтүөлээх деятелэ композитор Марк Жирков урут сахаларга баар буола сылдьыбыт тэриллэр тустарынан уос номоҕор хаалбыт үһүйээннэри, сэһэннэри уонна үгүс чинчийээччилэр үлэлэрин хомуйан үйэтиппитэ. Онуоха кини үлэтигэр сүрүн миэстэни норуотунай худуоһунньук, РСФСР искусствотын үтүөлээх деятелэ Михаил Носов уруһуйдара ылаллар. Бу эриэккэ сойуулар Россиятааҕы академиялар наукаларын Сибирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии институтун архыыбыгар харалла сыталлар. Саха доҕуһуоллуур тэриллэрин туһунан маны тэҥэ учуонай, этнограф, фольклорист Виктор Васильев, этнограф Васлав Серошевскай, историк, археолог Алексей Окладников суруйан хаалларбыттара сирдьит буолаллар. Айанньыт учуонай Александр Миддендорф чинчийэр бөлөҕө Илин Сибииринэн уонна Саха сирин хоту өттүнэн сылдьан суруйбут бэлиэтээһиннэрэ эмиэ элбэҕи этэр. Оттон төрүт дорҕоон доҕуһуоллуур тэриллэрин биир бастакынан чөлүгэр түһэрбит киһинэн Саха СССР үтүөлээх артыыһа Яким Избеков, Уустаах Избеков буолар. Бу самый былыргы музыка. Бу, бу былыр туохха сэриилэһэ баралларыгар тутталлара үһү. Итиэннэ улахан хомуһуннаах. ыһыах оҥороллор Ол ыһыахха буолан улахан гуул улахан тыас-уус таххара этэ. Онно бу Дьөрөкө Көпсүү диэн бу тириинэн оҕолуу музыканы оҥорбуттар. Бу онно онно тэбис-тэҥэ түһэрэн иирэр дьаҕа диэн. Бу музыка бука кэнникинэн музыка буолара буолуо дии саныыбын. Чэтийдик. Ытык киһи өтө көрбүт олохтоох этиитэ билигин саха музыкатыгар бэриниилээх дьон сыраларынан иккистээн тыыннанан оннун булан эрэр. Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР үтүөлээх артыыһа Аиза Решетникова салайааччылаах Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар 2000 кэриҥэ сэдэх экспонат түмүллэн турар. Биһиги музейбыт биир киэн туттар эриэккэс уникальнай инструменынан, экспонатынан буолар Дьөлөкөй күпсүр. Бу Дьөлөкөй күпсүрү оҥорбут маастарынан эһиги бэккэ диэн билэр киһигит үйэттэн айдарыылаах, дэгиттэр талааннаах Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Яким Дмитриевич Избеков буолар. Тоҕо Дьөлөкөй күпсүр дэммитий? Дьөлөкөй диэн ол аата буллаҕына дьөлөҕөс диэнтэн дырявый диэн буолар. Сөп. Онтон күпсүр диэммит буоллаҕына бить перед копытами күпсүй диэн холобура били тылдьыттан ылан көрөр буоллаххына аны буоллаҕына бу дьөлөкөй күпсүр дьэ атын күпсүрдэртэн тоҕурутулаҕай диэтэххинэ манна көрөргө курдук манна хайаҕастаах дии. Яким Дмитриевич бэйэтэ кэпсээбитинэн бу инструмены чаҕылхан охсубут маһыттан оҥорбутум диэн уонна бу дьөлөҕөһүн мас дьөлөҕөһүн бэйэтин хаалларбыт. Иһиттигит бу дьөлөкөй күпсүр атын күпсүрдэртэн туох ураты тыастааҕын, бу дьөлөҕөһө туох оруоллааҕын Тоҕо чаалҕан талан биирдиилээн маһы охсоруй? Тоҕо диэтэргин бу маска буллаҕына дьөлөҕөстөөх буолар. Ол дьөлөҕөс нөҥүө мас силиһин устун абааһа тахсан ол дьөлөҕөс нөҥүө быган олорорун көрөн үөһэ айыыларбыт бу чаалҕанынан саайаллар эбит. Абааһыны өлөрөр сыаллаах. Дьиҥнээх барабан көрдөк оҥороһон бу күпсүүрдэр эбит. Ити хам былыргылы былыргылар улахан күпсүүрдэрэ баар эбит. Ол ойдуо диэн ааттыыллар эбит. Ол ойдуону буллаҕына тоҕус оҕус тириититтэн тиирэннэр чууккаттан чууккаҕа дуу мастан маска дуу тиирэ тарданнар онно күөл кытыытыгар тыаталлар эбит. Уонна буоллаҕына чинчийээччилэргэ олоҕураммыт биһиги аҕыс кырыылаах бу улахан 25 оҕус тириититтэн тигиллэн оҥоһуллубут бавар күпсүүрэ оҥорон турабыт. Күпсүүр буоллаҕына аттыычылар араастара элбэхтэр эбиттэр. Улахан күпсүүрдэр эмиэ бааллар эбиттэр. Ампаар тутан бараннар ол ампаарга үөһэ ол хастаҕына оҕус тириитин эмиэ тигэн баран ону тарданнар тыаһаталлар эбит, ол көҥдөйдүү тыаһыыр диэн. Уонна буоллаҕына оттон ол араҥас күпсүүр диэн эмиэ үөһэ атахха таһараннар эмиэ ол барабаан тиирэн бараннар оннук эмиэ оҥороллор эбит. Бу инструмеммит күпсүр биир көрүҥүнэн буолар. Ол курдук бу арыктаах күпсүр диэн буолар. Ар диэн тылдьытынан ылан көрөр буллахына, ньуччалыы эттэххинэ священный, божественный диэн суолталаах буолар. Мастербыт булаҕыны Прокопий Егорович Слепцов Абый улууһуттан төрүттээх Ойун Борокуопай диэнинэн биллэр этэ. 60 сылларга оҥоһуллубут инструмент. Арыктаах көпсүр уопсайынан атын көпсүрдэртэн туох уратылааҕый диэтэххинэ, бу инструмент ис өттүтүн булаҕыны үчүгэй ылан барытын ыраастыыллар. Ыраастаан бараннар икки өттүттэн тириинэн тардыллар. Бу арыктаах көпсүр холобура атын көпсүрдэртэн уратта диэн кини маннык моонньуга кэтиллэр. Уонна бу үөһэ түтүөр бурдук да үчүгэй үс хоболоох. Бу хоболоро буллаҕына туох пружина сылдьаллар, тимиргэ пружина кэтэрдиллэ сылдьар уонна бу тириинэн тардыллыбыт. Ол иһин буллаҕына кини эбии өссө атын тыас эмиэ таһаарар буолар. Бу күпсүүрдэр тыастара арааһынай буолар. Холоро бу истэргэ курдук. Бу итинник араас тыастаах буолаллар. Холоро ити размерыттан эмиэ тутулуктаах. Бу холоро танцевальный туохтарга ордук тутталлар күпсүүрдэр тыастарын. Бу туох дьөлөккөй күпсүүр диэччибит нөҥүөтүнэн дьөлөҕөстөөх. Бу тыаһа улаҕатын улахан буолан маны былыр буолла туохха тутталлар эбит. Түһүлгэлэргэ, ыһыахтарга, дьону түмэ тардарга онно бу тыаһаталлар холобура. Чинчийээччи этнограф Дмитрий Дьячковскай сэһэн боло суруйарынан, мааны кийиит кыыс сүктэригэр, уруу аймах дьонуттан аттанарыгар күпсүүр охсон атаараллара үһү. Күпсүүр дорҕоонун өссө биир суолтатын этнограф Андрей Савин маннык диэн бэлиэтиир. Сахалар күпсүүр табыгы ииҥҥэ туруору уган баран үөһэ хайаҕаһын хаптаһыннарынан сабаллара уонна маһынан охсоллор эбит. Ол тыас аллараа дойдуга илдьит буолан иһиллэрэ үһү. Оһорохтоннорун буллааттан бу этэллэр маннык тыастар ыһыахха туттуллубаттар, маннык тыастар өлүүгэ аллара дойдуга эҥин туттуллар эҥин диэн этээччиктэр бааллар, хорҕото интиктэрин эмиэ оруннаах буолар. Ол гынан баран барыта оннук буолбатах, хайдах тыас бүтүннүүтэ барыта оннук тыахтугар. Ол курдук буола сир бэйэтэ иччилээх, бэйэтэ тыыннаах, бэйэтэ үрэхтээх диэн өйдөбүл эмиэ баар. Ону кытта бу сир иччитин кытта кэпсэтиигэ сир инчин туохпут бу охсон тыаһатар, бу маннык күпсүүрдэр, маннык табыктар, ордук тиэнтиэлэр, ордук бэйэтигэр чугастар диэн оннук өйдөбүл бар. Сир иччитигэр дорҕоон тыһын тириэрдиини өссө 500 сыл анараа өттүгэр Мексикаҕа үөскүү сылдьыбыт Майя диэн биис уустара этэн тураллар. Ол курдук, 2012 сыл туолуута аан дойдуга улуу уларыйыылар буолуохтара. Ити кэмтэн ыла сир саҥа халандаара ааҕыллыахтаах. Ытык кэми көрсө аан дойду олохтоохторо бары түмсэн, сир иччититтэн көрдөһөн, 8000 барабааны бары биир киһи курдук охсуохтаахтар. Ийэ сир сүрэҕин тэбиитигэр күүс уган, саҥалыы сир халандаарын төрүттүүргэ улуу сиэри-туому тутуһуохтаахтар диэн. Дьэ, бу кэс тыллары тутуһан 2004 сылтан саҕалаан 8000 эйэ барабаана диэн акция саҕаламмыта. Саха сирэ бу акцияҕа эмиэ кыттыһан атырдьах айын тоҕус күнүгэр Үс Хатыҥ тойук тоҕойугар төрүт дорҕоон дуорайбыта. Тыаһаҥ оттон эҥин арастан таххар буолла. Холобур, дьиэ иһигэр охсооһун, олох туспа балаҕан иһигэр охсооһун, онтон ол алааска таһараҥын, булгунньахха таһараҥын охсоруҥ эмиэ туспа киэҥ сиргэ. Уонна тыалаах сиргэ холобур олох сыһыы ортотуттан охсор күөл кытыытыгар охсор тыас олох атын буолар. Киэһэ сарсыарда охсооһун уонна күһүҥҥү охсооһун, күһүҥҥү охсооһуннар диэннэр бааллар. Олорун буоллар эмиэ итинник айылҕа туоҕа сииктээҕэ, туохтааҕа иннэ быта итиннэ мунна оонньуур. Тоҕо диэтэххэ бу тирии буоллаҕа. Кини ол хайдах хаппыта, хайдах туохтаммыта онтукуттан эмиэ тутулуктаах буолар. Дьэ, билигин ол диэки барыахха манна чардаат күпсүүрдэри оҥорор хос кэлдибит бу. Манна бу чардаат күпсүүрдэр хомулла сылдьаллар. Бу Александр Андреевич диэн старший мастер биһи тутаах үлэһиппит. Кини таһыгар болорор Прокопий Иванович. Александр Алексеевичтан элбэххэ үөрэнэр Илья так буолар. Чардаат күпсүүргэ тирии бэлэмни иһиллэбит. Тириибитин туохтан ылабыт. Саха булт кош комбинаттан обработката үчүгэй кинилэргэ. А так инники туохтуур этибит. Бэйэбит эмиэ таҥастыыр этибит. Кыһыахтаан иһиннээн. Тириитэ мембраналары оҥорооһун итинник улахан суолталаах. Онтон буоллааны дьэ ол кэнниттэн буоллааны дьэ бу туоҕа резонатора диэн. Ол тиит мастан, хатыҥ мастан, эҥин араас хаппыт мастан уонна хайдыбатах мастан эҥин өтө ол кииллиибит мастан эҥин оҥороллор эбит. Итилэрэ эмиэ биһиги үөрэтиэхпитин, итилэри барытын билиэхпитин төһө халыҥнаах, уонна ханан хайаҕастаах, төһө объемнаах тириигэ төһө улахан буолуохтааҕын барытын биһи билиэхтээхпит. Биһи били простой баҕайытык туохтуубут дии. Обработкалыыбыт. Быһаҕынаан үгэннээн буоланча туга элбэх эбэт. Бааһа элбэх буолар. Бу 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 оруобуна бу ылан туттуохтаах сирдэрбитигэр хайаҕастар бааллар оруобуна. Бу тирииттэн билигин иккис маннык туох кэлбэт холобура. Бүтүнүн эрэ лаһатыы буоллаа дии. Күүскэ баҕай охсоллор диэн тулуйуон наада. Ата бу иһин бир хаалбат кыра күпсүүрдэргэ иһин барар. Мантан быа кырыйабыт. Фанераннан оҥоһуллар корпуһа бээтэ. 60 тымыдыртан 70 тымыдырга тиийэ иэннээх гына оҥоробут. Үрдүгэ туга гинэ эмиэ арааһынай, кимнээх оҥоробутуттан тутулуктаах. Бу күпсүүр атаҕын уһуура, материала фанера, иһинньигэс тоһоҕонон хаайабын. Килей буолбу, килей хоҥнаалар. Технологиябыт арый аныгылыы. Маспыт желательно күпсүүргэ местный маһы туттабыт. Бэс, тиит. Күпсүүр арааһын оҥоробут. Бу холбура бу детскай күпсүүр буолар. Бу бээһэ кэлэйдэммитэ. Хаппыт уже. Бу быыһа быыстаах ол иһин бу шпаклевкаламмыт. Мас шпаклевката. Бу турар, холобура, клейдэнэ илик. Бу форматын ылын диэн тимир куруунан тардыллыбыт. Онтон билигин бу ону туруоран баран үөһэттэн үөрэбит, ортотун үөрэбит уонна маннык аппата-аппата клейдиибит. Онтон төптөрү тардабыт, манныга тардаа бүттэ. Дьиэ иһигэр турардаххыт итиигэ олох хайа хатан хаалаллар эбит. Ону биллэн турар арыынан, сыаннан сотооһун эмиэ бар буолуохтаах эбит. Ону арыынан соттоххуна барбат, тугунан ити арастыйтаннай арыынан соторуҥ эбит табыллыбат. Сылгы хоргунунан соттоххо ол бу уһуннук турар диэн, айдаммакка турар диэн өйдөбүл бар. Онон буоллаҕына бу кыра-кыралаан дом мантан да арыынан хото сылдьыахтааххын, оччоҕуна да кини уһуннук туран сөп уонна хорон тыаһатарыҥ саҕана буоллаҕына үчүгэйдик оҥоһуллар тириини өтүүктэ өтүүгүнэн һылытаннар кытаатыннараллар эбит. Бу буоллана холобура ити тириибит буоллана бу туохха хранение аһытан били бэйэ-бэйэтигэр манна сыстыһан туохтаан хаалар. Ол онно араарбытын кэннэ бу холоро бэйэлэрэ хайдара манна ойуу курдук таххан кэлэр. Оттон интэриэһинэй көстүүлээх буолар мындай. Ата үөлэх краскаламмыт натуральный тирииби бэйэтинэн барар. Бу инструмент эмиэ Бэрдьигэстээҕи музыкальнай инструменнары оҥорор мастерской үлэтэ буолар. Авторынан Парфенов Марк Сидорович диэн мастерской бастакы директорын үлэтэ. Инструмеммыт аата чардаат күпсүр диэн. Кини аҕыс кырыылаах тириинэн тардыллар уонна ити көрөргө курдук түөрт атахтаах буолар. Бу инструмент сигнальный инструмент буолар. Ол курдук биһиги төрүттэрбит алаастан алааска олороллор этэ, бэйэ-бэйэлэриттэн ыраах-ыраах. Ол иһин ыһыах, уруу тэринэллэригэр именно бу инструменынан бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсаллар этэ диэн холобура этэллэр. Тириибит араастаах буолар. Ол оҕус тириитэ, кытарах ынах тириитэ, илэ бытар убаһа тириитэ, таба тириитэ эҥин диэн барыта тус-туһунан тыастаахтар эбиттэр. Бу холобур бу биир кэлимсэ тыаһы ылыаххын баҕарар буллаххына бүтэйдии сүлэллэр этэ, илэбиттэр көхсүттэн сүлэн ылаллар этэ. Күпсүүр сүөһү эрэ тириититтэн оҥоһуллубат. Холобура, Байанайга булт сиэригэр-туомугар анаан саһыл, тайах, эһэ, онтон да атын кыыл тириититтэн эмиэ оҥороллор диэн баар. Ол гынан өссө ханнык итэҕэлгэ, туох кыыл тириитэ туһаныллара үһүн омох эрэ курдук бытанан биирдии эрэ тылынан ахтылла хаалбыта билигин туох да улахан түмүгү биэрбэт. Охсон тыаһатар инструменнар төрүт былыргы өбүгэлэрбититтэн ситимнээхтэр. Мастан, тирииттэн оҥоһуллар буолан үйэтэ суохтар. Онон археология да, этнография да өттүнэн материал татым. Олох ситэ арыллыбакка умнуллубут сүтэн да хаалбыт өрүттэрэ элбэх. Ол гынан баран биирдэ ол Бабаар көпсүүр диэн улахан көпсүүр холобур ити олору биһи биирдэ Аммаҕа оннук чинчийэттахпытына буоллаҕына оннук биир оннук иилээх тобох көстүбүтэ ону биһигиттэн бастаан бу бурдуктардар миэнсэ дии санаабыппыт онтон кэлин үчүгэйдик чинчийэн көрбүппүт буоллаҕына бу кирдик даҕаны былыргы улахан барабаан оҥоһуллубут ону тириитэ тигиллибит эҥин өрүттэрэ көстүтэлээбиттэрэ Онон буолла итинниктэр иһин баар эбиттэр диэн өйдөбүл бар. Былыргы инструменнэртэн хаамай бу төрүт инструменнэринэн буолаллар бу удаанный инструменнэр. Ити дүҥүрбүт, бу чардаат күпсүүрдэр, көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэн иһэр инструменнэр. Ол иһин киһи манна сыһыана сырдык ыраас буолуохтаах. Барыта киһи илиитин сылааһынан оҥорор буолан, кинилэр тыыннаах курдук холобура маастар манна дууһатын уурар. Хас даҕаны тыһыынча сылыннара аттыгар биһиги өбүгэлэрбит инник бу маннык тыастарынан айылҕаны кытта кэпсэтэн айылҕа кутун чугаһыы сылдьыбыттара эмиэ онно кэпсэнэр. Ол курдук оннук чугаһыы сылдьыллыбыт ол айылҕа кутун кытта айылҕаны кытта биир буолар курдук маннык биһиги тыгастарга ону чугаһыырга билигин үөрэниэхтээхпит оннукка тиийэ аһатыахтаахпыт дии саныыбын. Охсон тыаһатар көрүҥ барабанный искусство саха омук ураты култуурата. Үйэлэрин уордаан кэлбит төрүт дорҕоон хас биирдиибитигэр иҥэ сылдьар тыыннаах эйгэ. Ийэ куттан иитиллэн, буор куттан туролуйан, салгын куттан салаллан, доҕуһуоллуур тэрилбит оҥкула түстэнэн, удьуор утумун уһугуннаран тыыннанара буоллар. Билигин даҕаны ытык дорҕооннор кистэлэҥ күүскэ дьапталлан аһаҕастык арыллыбакка кэмнэрин көһүтэ сыталлар.